Vamos, vamos.
Good to see you.
Bueno,
Yo no sé ni cómo se pronuncia. ¡Qué amor! Yeah.
Go!
Vamos tocar, Bi! Let's go.
No,
Dizem que trabalho não é normal. Não, não, não. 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 What do you?
Oh!
Don't miss anything.
pero no convirtieron. Tiene nueve, seis, el coso de... Mira lo que tiene el plan. Para, vamos.
casa, ¿no?